Делахь ша шен бухехь генарчуьнга и далош хиларна, АллахӀа Къуръан чохь Деле кхайкхар тӀедаьлча, даиманна хьалха я доцуш далийна. «Раббана» аьлла долуш, тхан Дела аьлла. ХӀунда «Я Раббана» аьлча, догӀу генарниг вуй, цуьнга кхойкхуш санна, и ца хаадалийтархьама хьуна. И Дела хьуна генахь ца хилар, мелхо хьуна уллехь и хилар хьан дагана и йовхо хааялийтархьама. Ахь кхойкхуш волу Дела, и генахь вац хьуна, мелхо хьуна уллехь ву хьуна аьлла, цуьнах синтем хьуна беш: «Раббана гӀфир лана», тхан Дела, гечдехьа тхуна. «ХӀай тхан Дела», бохуш, цхьа генарчуьнга айхьа дуьйцуш санна, я генарчуьнга мохь бетташ санна, хьан и ца хуьлуьйтуша, и хьалхара я дӀадаьккхина, тхан Дела, гечдехьа тхуна.